passeini che si spesi davan arrivai ja situi se altveen pista mingiko. Oleme ausad, eksootiline loom kodus on tegelikult siiski paras rist ja viletsus. Kõrvaltvaatajale tundub ta ehk küll issand kui toredana, aga elamine võõramaiste elukatega koos nõuab üksjagu osavust ja teadmisi. Pahatihti visatakse siis viimases hädas veidra välimusega elukas lihtsalt tänavale. Enamus imeloomade seltsi jõudnud leeguanidest ja kilpkonnadest ongi Eesti kodudest või lausa juba loodusest pärit. Siia satub igasuguseid erinevaid liike, et näiteks ka nüüd selle aastal eriti suur probleem on olnud punakõrv ilukilpkonnad, keda siia on tulnud juba selle aastaga 6 tükki. Et neid järjest enam visatakse minema, nad muutuvad üleliikseks, neid ei osata kodudest pidada, neid ei taheta kodudest pidada. Täna räägime aga eksootilistest lindudest. Kireva värvilised sulelised püüavad pilku ja on paljudele inimestele vägagi meelt mööda. Tegelikult on nendega aga palju jama. Olenevalt nüüd sest päeva pikkusest juba seal kell 4 läheb juba visaks ja karjumiseks lahti. Ja aitas on need puure jamarasse tõstmine, ega seal tekkide peale laotamine ja kui need veel mitu on, siis on need papagoid omavahelised suhted vajavad pahatihti klaarimist. Teevad nad viga ka teine teisele? No, kus juures teevad. No, üsna sageli. Tats. Ola, kuka. Reporteri ekraanil lobisenud Aafrika hall papagoi Robi pani paljud lapsed vaimustusest kiljuma. Nii mõnigi hakkas emmele issile peale käima, et ostame endale ka. Hetke tundele pole vaja aga järgi anda. Papagoid on tegelikult lärmakad ja vahest ka üsna ohtlikud tegelased. Ka neile meeldivad läikivad asjad. Olgu siis kõrva, nina ja muud rõngad. Ja meil on siin kliinikus juhtunud, et see papagoid võtab seal perene seal kõrva rõngast kinni ja võtab ta sealt ära koos. Kõrvaga? No tükikesega sellest. Tšau! Kuku, kus sa oled? Aafrika hall papagoi nõuab kõvasti teie tähelepanu. Iga päev peab linnu puurist vähemalt 3 tunniks välja laskma. Siis aga ei tohiks ka toas ringi lendavale linnule pahaks panna, kui ta oma rooja näiteks teile kas või supi tarkusse kukutab. Ikka juhtub. Ega seal puuris, kui ta isegi tiibu sirutada, see ei ole nagu hea. Et kui ikka võtta, siis tuleks seda lasta iga päev kodus lennata. Sul ta lendab? Lendab, nagu näete kogu aeg. Et see teeb tõnnelikuks. No, väiksed lärakad on põrandal ka, see ei jäiri. Nii käib see asja juurde. Ei ole ju, ainult puuri juures. See on tema tuolett, jah? Jah, see on tema tuolett. Aafrika hall papagoi nõuab ka palju mänguasju. Tal hakkab muidu lihtsalt igav. Lelud peaksid aga jällegi olema pöörlevad, keerlevad ja kirevad, et lind nende vastu huvi ei kaotaks. Lisaks peab papagoi puur olema piisavalt suur, et lind seal end mugavalt tunneks. Katarina Bright näiteks leidis oma Robile sobiva puuri alles välismaalt. Olgu kohe öeldud, et odav see lõbu polnud. Mina tervisest ei tea linnul nagu midagi, aga tegelikult kõik probleemid hakkavadki pihta ju sellest, kui sa oled stressis, masenduses, siis lind jääbki haigeks. Ja Eesti kodudes kahjuks on väga palju linde, kes ei anna ennast kätte, karjuvad, röögivad, ammustavad. Ja ei ole väga õnnelikud. Just, aga kui teha nüüd see programm läbi, et temaga siis lähedaseks saada, taltsaks saada, siis on kõik õnnelikud. Papagoide ja teiste eksootiliste tegelaste äriga kaasneb aga ka eetiline vaatenurk. Pahatihti ei ela võõrama loomakesed transporti ja nigelaid elutingimusi üle ning viskavad rahvalikult öeldes vildid lattu ehk lusika nurka. Poodidesse jõuavad vaid tugevamad. Aga ega nende elugi seal lill ole. Loomapoodidesse jõudnud loomad on läbinud pika transporti, mille käigus on tekkinud tugev stress
siis on pood, kus on jälle uued tingimused, müüjad, kes alati ei tea, mida nad nende lindudega pihta peavad hakkama. Ja tulemus ongi see, et linnud surevad. Poodides puurid on, võivad küll vastata nõuetele, mis on meie hetke seadustes kirjas, kuid lind vajab kindlasti ka lennuruumi ja seda ei suuda ükski pood pakkuda. Ja nad on mõeldud siiski ajutisteks peatuspaikadeks, kuid pahatihti jäävad nad sinna aastateks. Tasuta infotelefon 16366. Papagoid on sotsiaalsed tüübid ja tahavad palju suhelda. Peremehe asi on seda võimaldada. Ameerikamaal kuulsalt David Copperfieldi poolvenna poolt välja koolitatud Katarina Bright on veendunud, et olenemata papagoi vanusest või liigist, on võimalik pea iga lind ka taltsaks teha. Kui kirgesti üldse papagoi allub dressuurile? Nagu võtta nüüd algusest, siis 2 kuud mõtlen ei olnud mitte mingit tulemust, et peab olema kannatust, aga nüüd, kui ta on juba mitu aastat, siis näiteks rääkimisega mõne asja kohe minutitega, mõne paari päevaga ropendada ma siin ei luba kellegi. Et ise endalgi ükskord tuli kogemata kurat ja nüüd ta siin ütleb vahest kulat nagu väike laps. Sellist lindu võttes peate mõdugi arvestama, et tegemist on väga võrratu tegelasega, aga 80 aastat. Eluiga 80 aastat paneb ikka sügavalt järele mõtlema, et tegemist on sõna otseses mõttes pika abieluga. Eesti mehed ei elaga nii kauaks, nii et mõelge ennem kui selliseid linde koju viima hakkate. Papagoid ja kilpkonnad võivad elada tõesti kaua. Pole mingi ime, kui nad ka teile endale pika puuga ära panevad. Selle loo mõte pole aga imeloomi või vahvaid sulelisi maha teha. Loodetavasti pani see aga mõtlema küll. Kui olete ohverdusteks ja jandiks valmis, siis antke aga takka. Võtke oma lemmikuks kas või papagoi. Kui ei ole, siis pidage aga nende asemel hoopis kanu. Uskuge, see on palju lihtsam. Minu pole kõik.